ma pernah pas dah. Iko lah anam baru ko. Masuk ya. Iyo, jangan caliak ko. Ari lah malam nak nongkrong nampak pas, nampak. Nah. Pas. Pas. Woi, wang lai. Iyalah, eh. Ang lai, dia lah. Talingo bamasker. Siko kiro, eh. Ditunggu-tunggu ndak tibo mangaji, eh, tu. Patuik dicek elok tu mah. Bang, sini, sini, Bang, kaka. Baru main, baru, Bang. Iko, iko lah. Tangguang piang putuih. Sia mandaden lai? Lah, beko lah, beko, Bang, santai aja, santai aja lah, santai aja. Alah. Eh, tapis, Dik. Oh, saya. Macam mana turun dah? Itu lah sero dia deh. Biasa. Salam. Lanjutlah. Tapi kama? Ini ndak ada, Ustaz. Hah? Oh, Ustaz. Den tunggu-tunggu mangaji di surau tadi tak tibo-tibo tu. Ko ma surang lai ko pemain? Dia pakai jamban, Ustaz. Pakai jamban? Wah, kalau Ustaz ganti-ganti lagu kurang, kurang. Ustaz lai. Ang kincir ka main domino den ko. Tu manga ado surang lapos, manga batu lapos tu. Lah payah den manungguang di masajik tadi di surau, mangaji, indak tibo-tibo bajudi ang di siko. Ah, dek, Bang. Puaso indak, bajudi kancang lo. Bang. Kan ado main, preman sakik ang ko, den Bang. Sakik kopiah. Oh, duduk sini, Ustaz. Duduk main. Manjago sahur urang lah namo ko. Alun ari jam bara ari. Ko dagi apo eh ko? Ko main tangguang. Ko kalah, Bang. Ka jadi lamo cirik. Kan ndak judi doh. Judi ndak, cari makan pagi untuk sahur. Ah, beko tunggu di surau yo, jam 3 lah. Lah. Yo ndak janji doh, kalau doang jalan lai. Wang balo caro, di aja nan elok ang takah itu lo mode, tobat dah lai. Nah, ditunggu kau, udah tunggu di surau ah. Di urang surau lah, katanya. Nah, nan dek bos ni. Tadi lah. Jadi, Ustaz. Lah, nah. Assalamualaikum. Salam. Satu rujuk. Silakan. Ah, baliak, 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 baliak. Ah, lah talambek, ah, lah salasai lah. Main dah. Lah tibo Ustaz tu tadi, yo. Tiru itu. Lah, lah, Ustaz, Ustaz. Jam 3 aku jago sahur. Di ma tu? Ah, tahu den biaso yo, di ma. Di masajik yo, mungkin urang di mungkin jago sahur. Tapi yo, apo sabab, Bang? Bawa lah mari saba, yo, jo baju ni sakali. Tanyo juo main baok dek. Jadi urang jago urang. Iyo. Iyo, tu anak tahu tu tanyo. Ah, itulah kiro-kiro. MB. Yo lah nunggu ini rumah. Tu agak banyak lai. Ali alun ado mah kaja nah. Bara tu? Bisuak siang ado yo. Bisuak siang lah. Bisuak siang ado. Eh, lah jam bara ari ko, lah jam 3 saparampek ari, alun dapek dijago lai. Ko ndak sahur urang takah iko ko dah. Lamo lai ko. Alah. Eh, lah jam bara Ustaz manunggu dari tadi ko, ah, lah mangantuk-ngantuk ko, lah jam 4 lah, tiang ari lah, baru ka tibo. Ko preman mah yo ko? Tahu dah, dak nampak. Ko sunek ko? Sajak bilo lah ko sunek? Alah. Bilo lah sunek eh? Tadi ni. Sunek sakali lai. Adul lah, adul preman mah nyo. Tadi cek pulang, cek. Ambil kain. Paja tu lah saketek alah. Oi. Aja nak. Sama hari tu. Oi. Oi, ko ado di siko ah. Dari tadi den manunggu kalian lah. Manga ko lah lamo bana. Dari tadi den manunggu kalian. Di siko kiro eh. Manga manunggu di situ. Tapi sahur, ah, namo e tu, subuh. Dari tadi siko eh. Dari tadi lai. Cik Lengkok karang batu, urang tu antu cik ni. Cik, baris siko lah, baris siko lah. Ah, lai, mulai, mulai, lai ko. Baris, baris, malam baris, lai. Baris lu. Baris, baris. Ang payah bana diatur, ko den tampeliang kapalo ang. Baris berbaris, yo, duo berbanjar. Siap gerak. Lancang depan gerak. Hormat tegak gerak. Ko PBB. Nah, siap ya. Siap untuk manjago urang sahur pagi ini? Siap, siap, siap. Untuk itu, sebelum awak memulai mangarajoan tugas kito pada pagi hari ini, subuh hari ini, marilah kita berdoa terlebih dahulu untuk kita masing-masing lah. Berdoa dimulai. Berdoa selesai. Ko manga ko? Lamo bana dah mangantuak ah. Lah, jalan, jalan, bubar, bubar, jalan. Bubar, jalan. Sahur. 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 Pak, sahur, Pak. Sahur. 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 Lapa. Padoa lo ko. Lapa. Ah, minta-minta ancak yang baru duduak deh. Baru lagu, urang jago danga suaro. Lah langok-langak urang di dapua, tando lah eboh, tando lah jago. Sahur, sahur, Pak, sahur, Bu. Di parak siang bulan puaso. Woi, ang makan, ang, urang lalok ah. Sahur, Pak, sahur. Jago lai. Bae kayu. Ah, kan lah jago, tanang sakolah, lagu-lagu lai, alai. Buka, weh. Sahur. Kok jago sahur, man? Sahur, sahur. Malu, eh. Ah, ribut sahur, eh. Sahur, sahur, sahur. Sahur, makan, makan. Makan. Iyo. Makan subuh hari. Iyo. Subuh. Iyo, ini, ini, subuh. Ini, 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 subuh. Ini, subuh. Ini, subuh. Sahur, sahur, sahur. Sahur, eh. Kamu ambiak nasi lai. Kamari ko lah lapa. Pan. Makan apo deh, lamo bana ko imsak urang ni. Ko deh, Bang. Eh, samo lah, awak tigo lah, ko. Ko, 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 inyo. Yo. Ko, Bang. Ko popo. Ko ade. Makan lalu. Ngantuak yo, Kak? Yo. Hai, bialah. Tu, yo. Ngantuak je. Yo, bene. Azan urang mah. Azan tajud. Azan tajud. Malah tu azan subuh tu mah. Azan tajud. Azan subuh. Jam bara hari, Po? Tadi lah 5.30, Bang. 5.55 ah. Azan subuh mah. Ah, tu baco. Alah. Tu mangko eh, Bang, ado manjago ni, jadi tak puaso eh. Ado makan eh. Pulang, pulang, makan, pulang, makan.